Yan, sticker. Ayan po, kababait po ng tao dito. Yun. Yan po, yan po. Motherfucker! Pagkain na ubos namin ngayon, pwede na kaming kuwota na ha. Sticker. Ay, sticker. Boss, konti tulog lang po. Nakatapusan! Para sa tapusan lang po. Laki yan, naka-video eh. Vlogger na rin, vlogger! Naka-vlog. Alam, malaki yan. Salamat po. Eh, manday nyo na. Eh, maganda yung TV para malaki yung bigay, naka-vlog. Ayun nga. Uy, bawal lumigo! Bawal lumigo! May water, parang yelo na lang. Yan ang 3 scale, uy. O, pila. Oy, sticker, pare. Boss, konti tulog lang. Kambali. Kaya, yung kabila. Bumaba kayo mga... Yan, sasakyan. Boss, konti tulog lang. Baba! Ito po, ang dinidikit namin. Bitawan mo! Boss, konti tulog lang po. Salamat po. Mabo. Boss, kaya titulog na lang. Toti Maria lang. Yan po, oh. Mabait po si Kuya, oh. Nagbibigay po. Salamat. Sticker, sticker, oh, sticker. Dadami yun, pag-hit tayo. Baba. Baba, meron na yan. Boss, konti tulog na po.